Coucou tout le monde! Vao mifoha maraindraigny za io andeha gaka graine de chia dia ambarambarako anareo zegny karakory fomba fanaovana izy satria tegna maro loatra zegny message azoko hoe karakory fomba fagnamboarana azy io, karakory fomba finanana izy. Dia azavazavaiko hely amin'ny vidéo ty le izy. Mangala zegny anareo rano matimaty izy io zegny rano amin'ny vera ty, vera raiky izy ty, rano baka nafanaiko, tsy izy matimaty na mandevy tsy magnino aby. Dia graine de chia karaha ty amin'izay zegny alaiko, ataoko sotro araiky. Hitanareo sotro finanam-bary karaha ty? Ataonareo sotro araiky. Tsy ataonareo feno be ndraiky izy fa izy hoe misafosafo karaha io fô. Igny zegny izy. Io zegny arotsaka anao. Dia karokaroegna zegny izy. Karokaroegna tsara dia mbala ambelambela hely zegny zo asa hoe 15 minutes karaha igny. Izy ambelanao milongolongo karaha igny zegny izy miboaka tsara karaha gel igny izy avy eo igahiny. Fa tegna efficace io za. Ahitanareo zaho tsisy kibo. Na za somary mahazoazo vatagna ndraikindraiky fa kibonaka tegna fisaka tanteraka. Io koa za tia magnano sport fa za zegny magnano traitement amin'ity graine de chia ty. Ty zao zegny mbala ambelako eo amin'ny 15 minutes karaha igny. Dia izy avy amin'izay vao igahako. Isaka maraindraigny zegny za, tsy voatery isaka maraindraigny fô zegny raha igahanareo izy. Na matsagna, na hariva. Izy koa trandraha zegny ho anareo tegna hoe tia hagnegny vatagna tsara be, ataovy 2 fois par jour anareo migiaka izy fa nakaboka indray mandeha isan'andro fo za migiaka izy. Na ndraikindraiky tsy isan'andro aby za, sa hoe tous les 2 jours za migiaka anaka fa arakaraka le raha tianao ahegny amin'ny vatagnanao zegny ny quantité nigiahinao. Zegny juste moka anareo zegny fo za dia ararotiko eto koa. Ho anareo zay tia handefa colis baka Madagascar andeha en France na baka en France agny anareo tia handefa colis à Madagascar aty, zay aty zegny magnandefa colis bien sécurisé, mora zegny fagnandefasane colis io, tarifinay tegna mora nefa zegny colis-nareo tonga soamantsara tsisy raha tahoragna. Pagenay zegny top recharge agnarany amin'ny Facebook ao zegny tapenareo top recharge dia ao nareo mangala information jiaby hoe ohatriny magnandefa épice, ohatriny tegna hoe mora volaniko ampitahegna amin'ny fandefasana n'olo colis sasany tegna ninay ato no azo lazaigna tegna mora ke. Zahavanareo ino ma ty pagenay top recharge agnarana pagenay dia efa misy ataoko agnabo avao numéro ny responsable ny bureaunay Antananarivo eto ndraiky responsable ny bureaunay agny en France koa. Ho anareo baka agny volaniko tia handefa colis à Madagascar aty, zahay magnandefa colis karaha zegny koa baka Madagascar na faritry aiza na ambanivolo ia misy anareo micontact zay alefanareo Antananarivo eto colis-nareo dia zay avy eo magnandefa izy en France, en Europe jiaby agny. Ke zegny diditsika hely mandraindraigny ty mazotoa magnaraka page fa za tsy tsahatra izara zavatra mahasoa agnaty page ty ato. Conseil maro, astuce maro isan-karazany tsy haninenanareo magnaraka izy ty. Ke tahinjagnahary antsika jiaby.